Laklai gaw, mi shana ra lam gaw ma shana i. Lak i alai de na, anhte buga ginra de gaw, ndai ten hta gaw i, mangai ta du wa sai le i, u numji numjoi ni hta i, u byin u tsa hkru du ni wa, a ngoi garu nga ten rai sai law. Ndai ten hta gaw, anhte i galaw sha ga ni gaw chye le i, mam shu la dan la ten du, pyi lang dum jai ga, mam dan ten du sai, nga shaning dup bu ai ba ai hte re wa, hpa mi rai na grai byin tsawm taw nga, mam yi ni hpe mu yang, grai myit pyaw rai law, nanhte ginwan sa ga ni jaw dai hkam sha lam gaw n nga le i. Dai ni anhte i hkau hting hkau na jaw gaw, galaw ga ai. Rai timung, tsawra ai nu wa ni, chyeju dum ai nhtoi ladaw de anhte du magang ai ahkying aten hta e, chyeju dum na lam hpe malap mali rai na gaw, n nga ga. Dai majaw, dai ning na chyeju dum poi shata maga de anhte du shang wa dan hta, dai ni gaw, anhte na asan gawm sa lam hta e byin chye ai myit negative i, n re ai maga hku na chyu myit kau nna, chyeju dum na malap mali na dum hprut dum hprat re ai masha jahpan hta, nang ngai anhte langai muk lawm shangun yu ai. IKBC hpung masha ni, chyeju hta hkrung ai i, shing n rai yang, grai rai na, Karai Kasang hpe put ngun ai hta hkrung ai i, dai lahkawng kaw na, ngai kaw san sha re ai. Nu wa ni, anhte daram ram, chyeju baw sumhpa lu la, anhte sha nga re lu. Dai myit jasat hte rai na, anhte Karai Kasang hpe gara hku chyeju dum ai myit masin a ram hkyen ga law. Dai majaw mungga na ga baw hta e, lam shagu hta shakawn kungdawn ga, pyaw yang shakawn kungdawn ga, nang ngai n tsun ta? Lam shagu hta shakawn kungdawn ga, ndai ga nye ga mung n re. Kasa Pawlu na ga she rai, shi gaw kabu gara nga u nga hku na lang ai. Rai timung, ya dai ni gaw ngai gaw chyeju dum ai nhtoi la shata ladaw de shang wa ten ma rai, ndai gaw sha dum na n re i. Rai timung, lak ni alai rai na, ndai ten hta anhte chyeju dum ai ten hta e, anhte Karai Kasang hpe e chyeju n dum ai nga kau na hpe e, grai tsam nngai. Hpa majaw, chyeju n chye dum jang, anhte kaw put ngun hpa lam ni shara shang la mat na sha rai nga ai. Dai rai majaw, nat Satan ni maw ai, put ngun ai ngu na anhte hpe grau na hkyi ba lit ni shangun ai, Satan a na dawng gawng kata kaw na anhte n lawm mat ai sha, lai sai bat na, aye, mungga hpe na, nu wa ni nanhte naw dum na re ai. Shakawn kungdawn ai gaw, anhte a na mungkan ga hta hkrum kadup nga mayak yawng hpe prevent galaw ya ngu na i, anhte hpe ninghkap ya ngu na mi tsun byin ai. Put ngun ai hpe shara n jaw ai sha, chyeju shakawn let anhte gara hku sa wa ga law. Rai yang gaw, nambat langai chyeju dum shata re ai majaw, put ngun ai lam hpe shabyin chye ai lam ni hpe shawng htawng shachyut kau ga, asan tsun ga le i. Atsawm sha gaw shachyut kau nna, na a myit masin, nye a myit masin hta e, Karai Kasang a chyeju n de de she, lu nga, lu la taw nga she rai sa hka wa, ngu ai chyeju shakawn na npawt nhpang hpe, dai ni anhte gaw gap sa wa na matu re. Lam shagu hta shakawn kungdawn ga ngu ai hpe e, npawt hkri dun shatai tawn da ai chyum ga chyawm yat gaw, 1 Htesaloni, daw kaba 5 kaji 18. Ndai Htesaloni hpung masha ni hte seng na gaw, tsawra lam lai rai, kasa Pawlu ga. Htesaloni hpung masha ni gaw mungkan hta ga san law law nga ai. Ga shawng, daw kaba 2 Htesaloni zawn rai hka na, hpa baw du hkra htai ra ta nga yang, anhte ya na zawn zawn, i yawn hkyen hkrum hkra nga ten hta ngut mat sai i, prat hkrun lam gaw, kasa Pawlu hpe ga san san. Dai majaw, yawn hkyen hkrum hkra nga ni a lam hpe e, hpa baw tsun ai. Hpunau ni e, myit mada shara n nga ni zawn, nanhte yawn hkyen hkrum na matu, anhte n ra ga ai. Hkristu gaw da, si ai kaw na bai hkrung rawt wa lam hpe anhte chye ga ai rai yang gaw, Hkristu hta yup pyaw wa ni hpe mung Madu Karai Kasang jahkrung sharawt la lu na hpe anhte kam ga nga kaw na hkawt ai i. Dai gaw complaints, meigun ni gai law i, ga san gai law kaw na shi htai lam ai ni rai nga. Htesaloni hpung masha ni hpe kasa Pawlu, mungkan hpe e, grai na myit hti lit ni hku na, kalang lang n dum shami situation e, mabyin masa langai mi gaw anhte n dum shami da gaw wa tsing shang mat chye. Dai hku n re sha, kasa Pawlu a hpaw zawn, tutnawng e kabu gara nga mu. Ndai kasa Pawlu Hpilipi hpung masha ni hpe kalang shangun ga, ga zawn nga i, dahkyaw dalam zawn nga. Tutnawng e kabu gara nga mu. Kabu gara nga ngu hta, tutnawng e ngu waw hara lam tawn da shi na gaw. Ndai ga si lam tawn da, tutnawng e. Pyaw ai aten hta mung, yawn ai aten hta mung, kabu nga lu na, myit masin a na ningpawt i foundation, ndai hpe gaw ga. Dai zawn rai lu na matu da, n sip n sa akyu hpyi u. N sip n sa. Nkau kau mabyin masa lam hta, nang ngai anhte n dang lu ai i, n dang di ai. Myit di anhte praise and worship team ni woi hkawn ai hta, Yesu hpe tsun na, Yesu hpe tsun na, Madu Yesu sha karum lu nga. Nang ngai n dang di lu ai mabyin masa lam nga mat timung, oh, Yesu naw dang di she, ndai makam gaw anhte hpe shalawt ai rai nga. Dai majaw, nsit nsa akyu, lam shagu hta shakawn kungdawn mu. Madu Yesu hpe matan dat ai rai majaw, Madu Yesu ngai hpe karum ya majaw, ndai kaw na lawt lu ai majaw, shakawn kungdawn na, n lawt hkra she timung, ngai hkrai sha n rai masai. I have a companion to walk through this difficult journey. Ndai lam de ngai hkrai na lai na yak ai, nye manang ngai lawm jang, ngai wa myit sagun lu du ma. Ka la anhte saw, nang sha n lawm dam yang gaw, chip chap na sanu hkau e, dai ni chyawm ai gaw. Yesu wa ten shagu nga ya taw, anhte Yesu hpe gaw chyeju dum na matu, malap sha kau kau re, dai hku rai kashang mai na. Dai gaw kasa Pawlu tsun ai ga kaba yaw na gaw, hpa tsun ai ta nga yang, kaning rai nme law, Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang myit ra ai hku rai nga ai. Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang myit ra ai hku re. What God wants you to be in Christ is that way, this way. Ndai lam re, gara lam re. Tut nawng e kabu gara nga na lam re ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai Chyum daw dai hpe hti yang grai loi ai re lu. Rai timung, reality e kaja wa mabyin de bai anhte sa yu ga. Shinggyim masha malawng maga gaw da, circumstance gaw e, mabyin masa langai ngai hta e, anhte hkrum kadup wa dan hta e, anhte hkrum kadup ai mabyin masa shi gaw, it will not always be the best. Kaja dik ai mabyin jaw gaw n re ai da. Rai timung, kalang lang na mabyin masa lam hta anhte hpe amyu myu rai sharu shatsang wa aten hta e da, please look at something that can be helpful. Kalang lang e, ka chyip mak nga mat ai aten hta, matu tam lu ai zawn nga aten hta e, make sure you are trying to find something that will make better. Nang hpe mai kaja lam langai ngai hpe e, mai lawt ai ngu hpe nang npawt naw tam dat yu. Bad circumstance gaw mabyin ndai hpe sha nang focus galaw taw yang gaw, na myit yawng daw mat na sha re ai. 2005 ning February shata hta e, nu nga mat ai ten hta, ngai gaw Mandalay kaw re ai. Jahpawt grai jau na, hpung shang wa, wa sha myit achim sha tawn tau yaw. Grai kajawng ai ye, hpa ma ye, matu mata n nga le, anu hkam ja taw hpe rau. Hpa wa tsun hkyen ai i nga, na nu myit hkying sum wa sha n nga masai. Baw mu, chye tan nga na zawn nga i. Nu ngai hpe tsun na gaw, mat shata yu wa na. Praw gaw, grai pyaw, nkau hpyen ai tsun dan ga dai mabyin. Myit mada i byin. Aga tsam mari na, nu wa hpung masha ni karum la hte na, van motor ngai mi shap dat ya ma. An nau ma rai na, an nau hkrai hta lung wa gaw, n mai na re nga, nye saram gam gun manang ngai hpe mung hpung kaw na hkang jaw dat ai na, shalawm dat ai. Aga, nye prat hta hkrunlam hkawm ga kaw na jam jau dik htum ai hkrunlam, dai hkrunlam re ai. Nu na mang lep nna tsang tsang ai wa a, motor sara wa, lam kaw yak na ra ai nga na, bing shakrai lahkawng kaw na ningnan shakap la hkra re motor, leng kru lang baw ai. Mandalay hte e lunghkang lapran gaw, leng kru lang baw ai. Hpa baw wa byin wa sa ta? Gear bau ye nanhte manual gear, gear gawt ga ni kau chye ai. Moi na anhte motor ni gaw, 1987 hkan na nga van motor ndai ni gaw, n dum shi ya gear nyat mat mat re, kau na gaw ndai gaw, ashe gaw, dai ni modern nem gaw kau byin. Gear nyat dai dai hpe bai law na matu, ne npu kaw na gear box ung kaw na bai chyawng le dai hpe galaw, galaw dat jang bai malawk. Masum lang byin ai. Nu nga mat di na yawn ai myit hta dai jam ja yup gaw nu sha la i shana tup laga. Mandalay kaw na jahpawt hkying 10 rawt gaw hpang shi hkying 2 she lunghkang du ai. Rai timung, ngai dai circumstance ai hpe i dai mabyin hpe sha ngai myit dat yang, nambat langai ngai kaw hpa baw zingri i zingrawt wa, kaning re gaw mai gaw sha wa du wa sa ta ngu na, ngai yawn hkyen di hta i hka hta marang jan bai rai na i? Rai timung, dai aten hta ngai myit la lu gaw, hpa mi rai timung, nu na makoi mayang hpang na manit 15 gaw du maw wa, lunghkang aten dep du lu hpe chyeju dum ai. Leng shakrai kru lang baw ai hte gear box masum lang nyat ai hpe ngai yu ga yang, ngai myit hti lit li na. Rai timung, dai kaw motor hkan gawt ya wa gaw, seng tawng kaw na workshop shara re ai. Shi motor ku bai, Mandalay kaw na overhaul galaw la di na la lung. Kai, dai wa workshop sara wa n rai di, dai gear box ngai lama re ngai n chye galaw la, asan tsun ga, nyat dai hpa. Circumstance lama mi e, mabyin langai mi hpe sha sa yung. Gara kaw da ngai Karai Kasang na chyeju shakawn hpa la. Rai timung, ning rai hkrun lam kaw yak tau ta si na hpe chye ai Karai Kasang ngai hpe workshop sara hpe mak dat ya. ဆရာရယ် ကျွန်တော့်ဘဝမှာလည်း ဒီလိုတစ်ခါမှ မဖြစ်ဘူးဗျာ။ သူလည်း ဘယ်ဖြစ်ချင်မှာလဲ။ Kadai wa shi le ka yaw gaw mung ne gaw, shi maw daw ta ya de, nan galai wa hkaw mung mang taw sha re. Nu wa ni, kalang lang dai ni anhte hkrum kadup nga ai mabyin masa, အဆိုးရွားဆုံး rai sai, hkum myit kau. Ding re lapran hta chyeju shakawn ai gaw tut nawng e kabu gara nga lu na matu gaw, nang ngai anhte na byin hkrum hkra nga lapran hta chyeju gaw hpa hpaw naw nga taw nga ai. Yu mi ya mabyin hpe she shaw, yu na yi taw ai, အဲ့လိုဖြစ်တတ်တယ်နော် nga, ngai tem sha shawng ai n kam lawm ai. အဲ့လိုဖြစ်တတ်တယ်, dai zawn byin chye nga mabyin masa hta e, ngai hpe workshop sara hpe jaw ya Karai Kasang hpe ngai naw chyeju dum ai. Aten dem gaw shadu wa hpe ngai naw chyeju dum ra ai. Dai majaw ya nang gaw e, Doctor Dale Robbins ngu wa hpa baw tsun ga ta nga yang, I used to think people complain because they had a lot of problems. Kalang lang ngai shadu da gaw da, masha ni gaw da, ပြဿနာ nau law ai majaw, manghkang nau law majaw, put ngun ai ngu na ngai shadu ai. But, rai timung, I have come to realize, ngai myit dum wa hpa baw ta nga yang, they have problems because they complain. Shanhte problem byin ma ai na, hpa majaw, shanhte complain galaw majaw she re gaw. Problem a kata kaw timung, nang complain galaw re yang, isi sha re gaw. Isi sha re. Dai hpe shinggyim masha gaw, positive myit dai hte negative myit dai hku lahkawng sawn. Positive myit dai hpe gaw, optimist nga i. Mai kaja maga de, maga mi gaw pessimist nga i. Maga mi de, kai, lama mi gaw negative ga myit. Rai timung da, tsawra ai nu wa ni, chyeju shakawn lu na tsam ngu gaw da, nang kaja maga de nna sha n myit chye la dingsa, Karai Kasang nang ngai anhte hpe gade daram chyeju jaw tawn da timung, nang dai hpe dum na n re ai. Rai gaw, challenge masum, ya dai ni poi daw sat ban dai hte hpung dim. Chyeju ndai daram kaba la ai hpe lu tawn da ni hta da, anhte chyeju n mai shakawn mat na matu, anhte hpe dingbai dingna jaw taw ai tsang masum naw nga shi, nambat langai complain ngut ai hpang le, kaga masum nga ai da. Dai gaw hpa baw re ta nga yang, we have it so good. Anhte hta e kaja lam ni nau sumpun mat ai ten hta e, chyeju dum shakawn na matu malap mali rai mat ai. Hpilipi hpung masha ni gaw shagun ai laika daw kaba 2 kaji 13 kaw na hti wa ten hta e, kaning rai nme law, galaw mayu ai lam rai, galaw mayu ai myit rai timung, galaw lu ai lam rai timung, Karai Kasang gaw shi a sharawng awng ai a marang e nanhte hta shachyen da myit dai. Hpa lam hpe mung put ngun nna ndang kalang hkat ai hte hkum galaw mu. Shing rai yang, mara n rawng nna yubak n kap ai sha, ndai ja la ai myit magaw ai prat a ka-ang e, agang chyalang n re ai Karai Kasang a kashu kasha ni nanhte tai na re. Kasa Pawlu tsun ai yu yu sha re, hpa baw re ta nga yang, ndai ja la nna myit magaw la ai prat a ka-ang e na. Kasa Pawlu atsawm chye ai. Anhte hta challenge ni, anhte hpe dakat taw ni grai law ngu ai, kasa Pawlu atsawm chye ai. Rai timung, ding re ka-ang hta e da, Karai Kasang, agang chyalang n re ai Karai Kasang a kasha ni nanhte tai wa na myit dai. Ya na gaw e tsun tawn da hta e, hpa lam hta mung, anhte hpe agang chyalang byin jahkau, hpa lam hta mung put ngun nna ndang kalang hku na galaw yang gaw, anhte hta dai mabyin a na consequence e, ndai lam hpe hkrum hkra ra na lam, ndai lam masum wa hpa rai ta, mi tsun ai, anhte gaw nau law ai lam ni nga taw yang, anhte dai hpe chyeju hku na n chye mu mat dai. Chyeju hku na n chye mu. Kalang langai e thrift store ngu sa ga n rai, hpa baw re ta nga dai thrift store ngu zawn re gaw, ndai second hand arung arai ni tut ai seng na. Ya anhte gaw malawng maga Goodwill hkan ni sa le i. Kanang American ni kade shajan lang ai ngu le i. Aga, kalang lang na na yard sale zawn re hpe yu yang na, ra ai mung mari ai, ra mung mari ai. Anhte ni na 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 hpyawng di a la. Ngai nai makalang tsun dan ga i, ngai gaw food distribution gaw galaw ga re majaw, America mungdan na na product a na da, Lusha de seng ai kaw le i. Htam sum hta na htam yaw kabai kaw na. Inspiration hte seng na kabai shapen gaw. Nga chyu le i, ya nanhte gaw weak lu ni nga, nga chyu gaw hpa pyi hpe n dang di gaw. Ngai pyi ru lawm ai ga lan kaji ai sa kun pa n chyoi ai. Inspiration take ni ma jang gaw, i teng ang gaw, dai n kap dang gaw, n tup shi mi mung be du kaw na kun pa n chyoi wa ai. Inspiration take hpe nga jang ni, ayai. Kalang na anhte na ahkying aten ni hpe anhte majoi shama, majoi majoi anhte galaw kau ai ahkying aten ni gade rai mat sa na? Anhte a na sanggawm sa lam hta nau law mat dai, anhte hkam la lu ai kaja lam nau law mat jang, dai hpe kaja kaw na n chye mu mat di na, Karai Kasang hpe chyeju shakawn na dumhput dumhprat di kau ai. Dai nambat langai sadi nga ai. Ya nang gaw e, Timohti kaw shagun ai laika hta e, 2, daw kaba 3 kaji 4 hte 5 hta e, nang gaw e, kasa Pawlu kaw na Timohti hpe shadum ai lam hta, Karai Kasang hpe tsawra ai hta tinang a pyaw hpa lam hta e tsawra mat ai. Nambat lahkawng gaw, nau law lu taw lam hta e tinang na sanggawm sa lam a na pyaw hpa, enjoyment, ndai hpe tam ai. America mungdan kata kaw e, malawng maga byin chye lam hta yaw ya grai hkrit ra hta e, anhte a na fun ngu ai ndai hpe e, interpret galaw le e, ndai hpe grau na lachyum shaleng ai lam hta, anhte ra ai kam ai, anhte pyaw ai lam hta hpang kaw hkan nang taw ni hta e, ma ni kaw na research galaw da ndai ma hpe shawng si wa. Anhte ma ni ya dai ni hpa baw byin wa ta nga yang, iPad kaw na hkawt i TV kaw jen shaba gaw, bat ni ya na dai research yaw, medical research kaw na re ya na, 2004 ning hta e, bat mi hta e, nai hkum 45 ram nga. Average American ma ni ya na. Ya 2016 di wa de, 60 daram rai wa. Hpa majaw? Hpa baw re majaw? Ya nanhte kanu ni, ma zim jang rai sai, jaw jahpai la sai gaw. Ka yin ni mi 3000, 4000 mung rai maw wa lu. Pyi n ga lu, kalang lang. N dum shami la. Ya hkrit mi iPad jum dat sai, hkrit mi TV shawng kaw bai dung mat sai. Jahkrit mi jang kawa na phone kaw magra mat sai, hkrit mi kanu na phone kaw magra sai. Dai kaw tan li ya le taw. Dai ni anhte a na pleasure ngu ai lam de hpe hkan ai la. Dai gaw ethic langai mi naw nga shi ai. American masha ni a na work ethic langai mi wa grai mani ra langai mi. American masha ni gaw, "We worship our work." Hpa majaw da nga, shanhte ni, ndai fun gaw i, jahpawt hpaw ndai lu jang e, wora galaw na, tia galaw na, ngu ai lam hpe myit ta na lam ni grai law majaw, they worship work. Bungli hpe nawku ma ai da. Shanhte gaw da, bungli work at our play da. Bungli hpe worship galaw re majaw, anhte a na gansup mai ai aten i, exercise galaw na aten n nga le, kaga leisure time mai nga sha gaw i, they work at play time. Dai re jang he, gara aten hta worship galaw ta nga yang he, they play at worship. Ndai zawn myit yu ya lu yaw. Ya, anhte ndai galu kaba taw nga sai mungdan ya na dingja kaba langai, nawku jawng de hpa majaw taw worship ngu wa shara mat. They worship work. They work at their play. Then they play at worship. Nawku daw jau de sa ga a yang, kai le nya na gaw, hpa majaw, nga tawn sa ra, u gap sa ra. Laga aten hta de worship gaw mat taw na, mat taw nga. Dai rai majaw, myit di kasa Pawlu hku na Timohti hpe shagun ai laika hta e, Karai Kasang hpe tsawra ai hta tinang pyaw daw lam hpe grau sharawng nga ma ai. Karai Kasang a matu anhte na life gaw space n nga mat jang, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na mu gaw, ta ta be be. Kalang lang anhte na asak n-gawm sa lam hta ning re byin ai ten gade law nga sa ta? Matut na bai hti maw wa ten hta e, 1 Timohti daw kaba 6, kaji 19 hta e, asak majing ngu ai asak hpe magra loi lu na mu ga, du magam ra ai aprat a matu mara, mai kaja ai sutgan npawt, tinang dai mahkawng da mu, ta. Timohti kaw shagun ai laika hpe e, kasa Pawlu ga ten hta shi atsawm chye ai. Timohti magam gun ra nga Ehpesu hpung zawn re ni i, mare kaba hta je tawn da ni la? Self-centered, pleasure oriented, ndai ga hpe ngai law law tsun. Dai ni anhte hpe nawku htingnu de n du wa shangun ai gaw self-centered re ai gaw. ngai agyi pyet ai majaw, ngai n lu du na tai sai. Hkam ja ra le i, myit e tsun ai. They worship their work, they work at their play, and then they play at ngu gaw, anhte fun time hpe tam ai hpe tsun ai. And worship. Karai Kasang na matu shara grau ta? Myit, rai sa lu. Dai majaw ya nang tsun ai, kasa Pawlu hku na sadi jaw taw nga hta yaw, asak majing ngu ai asak hpe magra noi lu mu ga, ta. Mana sarang la ring wa magang ai ten hta, ngai grai myit pyaw maga hku na myit dik ai lam langai gaw i. Shi htani htana asak de seng ai madu hpe, shi na jahtum na prat hkrun lam aten hta, shi atsawm lu mat ai, ngai atsawm sha re. Ya dai ni asan sha rai taw nga n rai, hkum ni. Miami kaw na shanhte wa de na galaw hpang ai re. Sara e, kalang lang rai jang, anhte nawku she sa tim hpung tawk tak taw ni gai naw da. Kalang lang nu na ni dai kaw saboi tawn da yang, ma rem su su di na dai kaw jahta taw ni, shi yu n ji wa i. Shi a na longing for the worship of a worship place le, the house of worship. Nawku daw jau shara de seng ai, shi myit da nga lu. Anhte myit yu hpa re law, lama mi anhte sharin la hpa le i. Shi ma salang akyu naw ma hpungtau zawn re ma, ya dai shara yawng seng taw. Ngai myit dum taw. Ya nang gaw kasa Pawlu hku na Timohti hpe shadum mu da dai, nang woi taw nga hpung kaw na ni hpe shadum mu. Asak majing ngu ai asak hpe magra noi lu mu ga, du magang ra ai aprat a matu mara, mai kaja ai sutgan npawt tinang dai mahkawng da mu. Salang la ring, dai hte seng ai sutgan na matu shi wa magang sai. Dai ni nang ngai anhte a na sanggawm sa lam hta, Karai Kasang hpe anhte gade daram ahkying aten jaw ai sagun n chye ai. Re kun, n re kun n chye, ngai story langai hti ga. Miami kaw e, ndai commuter ngu ai airline kaji langai mi. Dai ni a na airline na board of director ni a jahpan gaw kadai lawm a ta nga ai, chairman gaw kadai re ta nga ai, God ngu na bang da ai. Hpa majaw dai bang ai? 1972 ning hta dai airline ni hpe hti htawng ai Everglade ngu ai wa ye, Everglade ngu wa, nbung ni di hkrat ngu na shi gaw, dai ten a shi hpa dum wa ta nga yang, nye a sakawm sa lam hpe e ta, lakawn nawn ya Karai Kasang she rai nga hpe atsawm chye, asak ngu wa i, gade daram, si ai hkraw shingnyim ngu ai nten hte gade daram ni taw nga mu hpe shi dum mat. Nye prat hkrun lam hta ta, ya hte agyi ya na bat, ya hte na bat kaw hkungga htawn ai hpa i, sara ka sa kaw na wa hte motor mai htem ai hpa rai, shan wa kuni accident di nga tsun ai majaw i. Hpa majaw nye a prat na chairman hpe ngai Karai Kasang hpe n tawn na ta? Karai Kasang chyawm gaw shanhte na administration gaw shang sha shi ya na n re ai i? Rai tim shanhte na ta sang bang tawn ta gaw, everything is under God's control. Dai re hpe chye majaw shi employee ni yawng hkra mung, malu male e, n di gwi na, shi kaw na hkawt le e, Christ oriented. Nang ngai anhte a na prat a na chairman kadai rai taw, ngai n chye lu. Anhte a na pyaw hpa lam i, shing n rai, anhte a na something longing, ndai rai taw i, dai ni anhte myit yu ra na re. Tsawra ai nu wa ni, chyeju dum ai nhtoi ladaw de gaw shang na lai mat na sha re. Rai timung, anhte na sanggawm sa lam na ndai mabyin masa ni put ngun ai hte rai na, lu taw nga ai chyeju lam ni hpe anhte malap mali di na i? Shing rai jang, byin nga ai mabyin masa lam hta chyeju shakawn hpa lam ni hpe anhte chyan hpa nna tam la nna, chyeju shakawn Karai Kasang hta ap nawng na i? Anhte challenge kaba rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, tax bang ai gai ba sai i? Dai tax bang ga ba taw ten hta nang dum dat u, ngai bungli lu taw majaw rai nga ai. Bungli n lu ni tax n bang ra gaw, nye matu jan bungli n lu rai majaw tax bang n ra. Jobless kai nga lu, I need a job. Tax bang ba di na complain law na i, shing na, oh, ngai bungli lu taw majaw she rai nga ngu na myit la na i? He he, nu na ni, palawng n ram ma na mi pawt taw gun chye taw, dasi lamun e na i, yoga de shadu, shu na shai kum shadu taw nga te na, nang hkam ja lu re lu. Hkam ja majaw e tit wa na nga tim shayawng gaw shayawng ga le i. She ngai hpung wa sai law ngu na complain n galaw sha. Hpung lu ai chyeju hpe jaw ya lu Karai Kasang hta shayawng mung mai shayawng ai le. Re n rai? Complain di ga. Nang, ya nta 16 lu sai re majaw i, myit dum shangun mayu le. Na tsing nang rep ra taw majaw, nang ka-un mayu taw i? Na nta na i, weyawiksa titi taw taw nang galaw ra majaw put ngun mayu i? Hpa majaw, nang ing pai shin ngu ai madang nga majaw, nang ndai lu galaw re gaw. Kaya ngai bang kali nga, ngai wa sha shi di ngai tsing gai rep yu law, ngai n mai sa shawk la re lu. Ndai lawn ndai hpe ngai ndai hku na naw shakya da na, nga lu lu ya la, maya bu. Nang lawn lu maw taw nga ngu lachyum ndai gaw, hpa baw ta? Ngai nta lu taw sai re. Myit dum hpa re lu, ndai le i chyam hpan na myit na matu hpe tsun taw nga. Kalang lang i, Walmart kaw mani hkau saw roi an sa, propane gu langai mi i, gas dai sa galai na hkyen. Kai gai tsan ai law, gai tsan ai lu ngu hkawm, ngai tsan tim jahkring kau na re. Hpa majaw ngai naw lam naw lu hkawm taw. Ngai lai ma wa le, dai gaw disable ni a parking kaw lut taw nga. Dai ten hta ngai hpyak e dum dat ai hpa baw ta nga yang. Aw, ngai tsan ai gaw bak lu ngu gaw, ngai lam naw lu hkawm ai majaw ngai bak lu rai nga i. Walker hte re wa ten, re shaloi ngai dai gaw hpak na nga re. Tsun majaw ngai tsan ai shara kaw ngai hpak ra ngu gaw, dai ni ai shara kaw n hpak ra ngu, ngai naw lu hkawm ai majaw rai nga le, nu wa ni. Yu ga law. Matut na hpa baw re ta nga yang. Lang lang nawku jawng kaw mahkawn hkawn ai. Hpang kaw na ni kyi kyu hte hkawn yang, kai kun yu na zawn nga i. Nu wa ni, maga mi hku na nang dinglun ai hku na myit yang gaw i, put ngun ai hku na, tararam kyi wa gai chyawng taw nga le. Di e malai, aga, ya dau na kyi kyu wa ngai naw lu na le i. Hkaw la ring na ndai social worker wa le, nang gaw hearing aid bang da re lu. Shinggyim masha na optimist i pessimist ndai lahkawng hpe ngai hka dan taw nga nga nga. Magam de myit da, dai wa kyi kyu hte rau di di na ngai taw mi ngu na myit da i, dai wa hpe myit n pyaw shi, aw, shi mung. Kyi kyu hte sha rai timung, shi hkawn shakut si mu nga ai. Chyeju shakawn. Matut na, kalang lang nanhte nu na ni, wuhung palawng myi hpu tai na hkrai pawt yu wa zawn nga la kun i? Myit ga law. Ngai nang tsawra ai, ngai tsawra ai ni matu na, anhte galaw hpe rai gaw. Kaban bai kashin ya, grung grang, grung grang nga di dan ai kun n re sha le i, aw. Nang tsawra di she la da me gaw, nan pawng di na hai lu wa kasha re gaw, nye tsawra ni a matu ngai shadu kachyawng lu ai. Chyeju n shakawn na kun? Jahtum hku na, hpa baw hpe tsun na ta nga yang, bungli grai pu sai law. Kalang lang, ngai ma rai ra rai, i grai pu ai dan na, ngai alam jaw na yup ai, ngai galoi mung ngai tam shi kaw na ngai, tam sat kaw na ngai alam jaw di na hkang. Nye yup ten hpe, kalang lang alam maw ai jang, kai pawt yu rai sa, yup mang kai tsawm taw ten, kawt sha dai alam, hka kabai kaw na tsun hta i. Rai timung, ding re ai ten hta e, nu hta ya daw ahkwen e, prat hkrun lam langai mi a matu, nang bai naw shakut lu na ahkaw ahkang hpe lu tawn ta, it's a new day and new opportunity. Chyeju n shakawn na ga kun? Tsawra ai nu wa ni, kalang lang anhte gaw circumstance, mabyin masa langai mi ngu kata kaw sha, anhte na prat hkrun lam hta chyeju shakawn na malap li di kaw re gaw, dai ni na chyeju shakawn ladaw ndai mung, lahkyaw dalam, lai sai ten na hte, bye bye sha bung taw na sha re. Shing n rai dai ni na chyeju shakawn gaw, aw yu, ngai hkaw la hpe ndai November shata gai, mana kanau dau ni i, nang hkrap kau u, yawn ai ten gaw yawn ra i. Nang November shata rai jang sakse hkam nga nga. Ngu wa ni, ahkying alut daw ngu ai anhte a matu, Karai Kasang na naw sumdaw ni ya galoi na ngai tse ngun sa hkrum ngai tsun ga ai. Nye naw sumdaw ni she byin mat ai shani, mungkan na asak matu le i? Ngai gai chyeju shakawn mayu timung, ngai n mai shakawn mat nga le. Ngai sakse gai naw tai mayu timung, tai na ahkang nu mat jang, kaning di na aw. Dai majaw, let's worship at the worship time. Nawku daw jau lu ai ten hta nawku daw jau ga. Let's work for the Lord with thanksgiving when the time is still here. Karai Kasang a matu atsam htung hkra galaw ga. Hpa majaw, anhte hpe n-gun ningja hte ahkying aten naw jaw da nga gaw. Dai hta grau nna chyeju hkrai shakawn ga law. Hpa majaw, chyeju ndai hta grau kaba, grau kaw naw nga ta? Mahkawn lata hkaw zaw rai hpe grai chyeju dum ai. Mahkawn hta anhte shakawn ai wa saga ai. Yesu sai hta atsam rawng ai da. Mungkan ga hta nang yak la ai lam ni grai law na re ai. But the Christ, the Christ ngu na tsun ai, တစ်ဦးတည်းသောသူ ဖြစ်တဲ့အတွက် He is with us. Shi gaw power nga wa re. Anhte hpe asai hte ashan shaza hkam ya di na, hkye na n re i? Dai hta e power rawng ai, ndai lu di na jaw nang n-gun rawng wa na n re. Rai timung, dai a hpe myit shadum ai Madu Yesu a marang e nang ngai mungkan hpe awng dang sai ngu na mai tsun ai n re i? Nambat lahkawng mahkawn, dai lam hpe shabyin ai, wudang hta, wudang hta, ngai anoi, ye, ngai manaw manoi taw nga ai. Nye a lit li la ai lit di hkrat wa, buk lak ga. Dai jaw nlawm ai sa ta gaw. Kaja wa re lu. တိုင်တော်ရဲ့ ခြေရင်းမှာ ကျွန်တော်ရဲ့ 4 လသားသော ဝန်ထုပ်ကြီးက ပြုတ်ကျသွားတာ မဟုတ်လား။ Hkrat de ma taw, bugla ka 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 hkrat sa. Myit dum ga law. Masum. Yak la ai i. Sara Mawsa nawng hpe chyu chyu tsun tim, Sara Mawsa nawng le, hkaya ma maw ta naw. Yesu hpe tsun na, Yesu hpe tsun na. Madu Yesu sha gun kau lu nga, tang kau lu nga. Tsawra ai nu wa ni, nang makawp ai majaw ngai lawt mi ai da, jahtum na mahkawn nanhte hkawn ai. Rai timung, kalang lang, nang san seng ai majaw ngai san seng sai ngu taw hpe malap kau re lu. Nang gaw grai san seng ai wa, ngai gaw agang chyalang n re. Agang chyalang e kaw na shwe shapra jasan jaseng la ai Madu hta, IKBC ni e, dai ning na 2016 ning a chyeju shakawn hpawng hta, anhte hpe chyeju n shakawn byin na matu, galaw taw Satan a maw lanyet put ngun ai lam ni yawng hkra hpe gawt shapraw kau nna, byin nga mabyin masa hta chyeju shakawn hpa lam ni hpe anhte matut na mu hkra tam la rai nna, Madu hta e chyeju wunli hpe matut na gaw sa wa ga. Mahkawn langai hkawn let de, poi daw de sin sham ga, mahkawn hti kum 198 re ai. Nang myit lu yak hkrum yang myit galoi loi htum, tsin-yam hte kyin dut ai na grup yin e pung. Rai timung, dai zawn e hta e, nang hkam la ai chyeju hpe dum u, dai hta nang Karai wa chyeju hpe mu na, anhte dai hpe hkawn ga.